tangyang mahita damina sumuruk sian saluhu naroha imana mga raja ya ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madi kita saluhu na selamat hari Minggu mah dihamu amanami dot tinanami suang songoni dot akayan akon nami naposo bulung remaja namar punghitan waing di bagas joro ni Tuhata ima di Minggu Trinitatis hata ni debata di hita di bagasan Mingguta sadarion ima natar surat di pesalmen bidualu memuka meisian ayat sada sahat rodi tu ayat 10 songonom madido ede sian sidapit ale Jehova sigong gopami macai sangap doguarmu dilihat portibion di patibul hodo hamuliau murodi atas niaka langit garisian pamangan niaka danak do taka poso-poso dijadi kodo parangamu ala niaka na mangaloho asa pau japo mumusu do sitai sudul-sudul molo hutai lihon langit mi aka jadi-jadian ni jari-jarim bulan doho bintang aka napinaulim tung ahaman niya jolmay ubayan pola ditaringo tirohami bana jala anak ni jolmay ubayan pola diebatiho kumurang apala oti do ibana siat debata di baikko alai ditailion ho muse hamuliau dotas hatongamon tu ibana di babakit todo ibana gumonggom aka jadi-jadian ni tangamu sude do tahe di patuduk ho tu ibana aka biru-biru dohok lobu sude ro di binatang aka na diharang pidong aka na ditoruni langit dohot aka dekke di laut ro di sude na mangikir di laut ali Jehova sigonggo pami mace sangap doguarmu dilihat portibion ido anggo sahatna dia mau kadong asa persean di bagasan Kristus Yesus nang idaut tatakas manuang dison hamuliaun hasangapun di debata parjulun waing boy idauta songon natar surat di buku di nomor 10 itu imana didokna disi raja na tumimbul si gonggom mihami jaloma pujian nami sai dipuji langit jadi-jadianmu saluhut pabahenamu parsinodang bulun namar marpangguri o Tuhan do dipuji bulani bitangi pehodo pinujina alani nang idauta madisinu aing hamuliaun hasangapon ni dibata hamuliaun ni dibata nunga tarida dang alani asa dipuji ibana daun alai hatarida ni dibata di hamuliaun naiman waing asa tadap taboto dang adong na mangap sian ibana dang dong no sangap namar mulia sia di bana alain waing idauta ma parpesalmen waing di somakka balgahoni pabotohoni di tonga-tongata di pabotohom man waing parjolo sahali nakining di hatahon ali Jehova si gonggom pami si gonggom manggonggomi mamarate-atehon makarikoton jala di patari dahon parpesalmen mamuse dison sangap doguarmi ala ni pabahenan ni debata ala na panopaun ni debata di jadi-jadian na ido enu nga sangap sian mulana sian mula ni panopan sangap libat ala nido nuaing ditugihom mahitan nuaing lau patari dahon lau pasangap pun iban di dia mana yang lau bainotai so dia mana yang lau patu pautai lau pasangap pun debat na parjolo sahali naing botota manuai pasangap pun debata ima olo rade rohata lahu mamering hamuliaon nai marhite-hite parsaurata di siganupari do tibana marhite-hite sian aka ima puji-pujiata dung di lehot debata matu kita natiur di napiak modup kita di podo mata iring-iring ma di sinuaing hosang uluan
iring-iring lakat tadi sih nampi di pihak modo pita dungi di pahicak mahita marhosa hangolua kita dilehod dope lau menghirup udara segar tabereng dope mata niari boi dope taide wah amang dang ikon taruka roham dang taruka rohatan wae lau mamereng ni bolus dope tiki ipatuduhod dope tuhita tiur niari dipatuduhod dope tuhita jala dipataridahod dohod didongani dope hita dinalau mangula ulauta ahi pasoni argasi ima nuai asa marhite-hite siani boto ota matakas nangadok kape mar dia au tunggu dang situ tuduh HP nani lehon ni di batatu kita ala nido ubaina asa tapatibul maibana di ngolutta talehon rohatai nanggo pola madok mau lihat Tuhan pinuji pinasanga maguarmu songone detail ima dibukuin di nomor 10 pitui raja na tumimbul si gonggomi hami digonggomi hita dipatau hita lau mangula ulauta disarihok kita sian aka narikoti di hita bayangkan itu sangat luar biasa alanido nuaing dison di pataridahon ima parpesalmen Raja David dison nuaing dang dia HP ibana naing do lamar sangap bainuna di mata ido sahat tuna dihilalahon ya kadadana do poso-poso makilalahon ibana di lasni rohana di haid di hame meton ibana di hadadana konna boi marmeam marlasni roha marikati marlojong bui di patupa kada danak asalaho pau japon tahi-tahi ni portibio idui jangan dong nasi lau pau japon tahi-tahi ni aka tahi-tahi ni portibio tahi-tahi ni akan aja tahi-tahi ni naso makalumohon di bata itu dibayar di batado ima carana pataridahon dadana peiko boi makina lahon amuliaon asa ngapon ni di mata jadi di pataridahon mamuseni nuaing dison lima diturpuk tahun mandat nan lehon di mata tujol sangat tuna didok ni papesalmen lima dia lima tungah hama nian jolmai ubai pola ditaringoti rohami bana jalanan ni jolmai ubai pola dia batiho tengah maharwa orbuk samping duh kita me situ tuduh kita songon orbuk gitu jala akan tahu laipe me dui hidup banna di dok bolo tunga dompe sangakmu bolo tunga dompe hamoramu bolo tunga dompe siadongamu lalu go samping dui semua nari ni parpuda alugo sabing dui gimana di Raja Salom alanido ibana iko pate de kota marohata iko bui mahita makilalahu maboto paserep roham unang pangasaho bet unang pola mi pangasahon gostong ni botomi unang pangasaho be agugu umi alai takasma di sona tungi si majul mai olo dope di bata mangibati olo dope di bata lahu pataridahon harkat ni julmai mengangkat martabana jala dilehod di batado tu julmai mandat puaso laho ima makira lahon na tinopanai yang saat tunan didok na disi kumurang apala oti iba na siya di mata kumurang sa otik
dosia debata ima sama paddo ni perpesal menon dia akas taboto di panoponi debata bahwa kita itu adalah wajah Allah, ini wajah kita ini adalah wajah Allah di mata sumatu kita. Apakah kita mau mengotorinya dengan sikap kesombongan? Apakah kita mau mengotori dengan tingkah laku yang tidak berkenan ke hadapan Allah? Paseret loh. Ida dan dia do pejol mai alai disarihot diargahot debatan ngul tiba bagito dileo tuho kuaso laho gumunggum akka jadi-jadian na jaga honi jamot ni asabui hilalaun ni akka pinoparmo paholang siar rohami dirimi mula dong petahitahim dia kejadi-jadian di patah nanti nopanain laho manarihok kita paholang ma siar roham keegoisan dang bui holat dihoi iku sarihonomu do tu ima pinopar alani dong baina di dok dison di batatan nasangap jalanat nasangap ibana lau patari dahot tungulum asamar hiti-hiti hasangap ni di bata bui mahon waing makilalahon na pinabaki ni di bata bui mahon waing makilalahon ama songsoni nang di anak pun namin na po subulungan ya apalagi di zaman waingon berek kita ngauli rupata nga baga dibayar di bataru patay sumantri bana di dok nakining sangona tersurat di sadamusay to pa di batajol may tumiru rupa lumuwi matuaka kaum naposo ante unang sigay rupami edang dia sautik asa songon na bagak martimpuk mon dan dia sautik iperdibay mo marsedo mon webe tato dison ulu do tato lisi pata dibayar dison nih asa songon nagarang asa songon na sangar mengikuti zaman ulu mah dipatupukon dison nih ima songon korok-korong habi manigay do isi gaiho pardopahan di batana saat ay nunga uli mana songod dia perupatai nang penamar suhi-suhi rupata isarana uli dui idu nabinah ini di batat tajalui alani do ubaina di do jaga jamoton ingot di babakit di batado bolo dipaluas di batahi tanwaing ima di bagasan penguata sadarion nang tuari marsugot tor ingok ma di bagasan roham di minggu hasitulu sadaun di bata di dok nuaing tuho adong huaso tuho nuaing ima laho marmudu-muduhon laho majamoton natinopana jaga home di patuduhon nuaing tuho nuaing dison ai isi dojol mai gabe tudo sosong tuho idok tuhitan nuaing jagahon perdaging omi jagahon daging jagahon rupami unang ngalani namang ihuti-huto jama kita gabita sigai lalu mau bima dia kaum naposo hati jangan sampai ya jangan sampai kamu rusakin wajah Allah. Allah sudah memberikan itu yang terbaik bagi nikmatin sajalah wah dia menaposo dulu ulu dupi hamu lama bain tato manangah di buhimi asa songon na sangar di bereng dongam asa songon na pahut-huton jamanon manang asa tren ido asa bui gebe pedi na badang pedi hualani sedia bui pedi hualani engai sigay ko na di bain di batatu alani do di hamu manami do tinanami taida tatatak manuain di son di minggu trinitatis na parjulon naing ma
tabain tapatari dahon asa ngapun ni dibata digulmit nguluton taku homa di bagasar rohata dilehod debata do petuhita ima ari natiur dilehod debata do pehita bui marhosa bui hita menikmati sileleon ni debata digulmit nguluta ima hosa hanguluan bui do pehita marhosa hicat di tanah sogot kota mama hita madok mulai ati tiban tangalani gugumi tangalani gugut teh daun orientasina tetap ima debatado namar mudu-mudu hokok debatado nama nari hungulu idui debatado nama nari hungulu dipahicat tonuaing ima dia di manogut niari asabui holau mangula ulaumu dungi diramoti debataho dina mangula ulaumu dilihat tuho hahipason asabui nikmatamu nani ulami jagahon panari konon di bata alani dihamu amang dot tamina di minggu parjolo dung trinitatis,on ditugi mahita asa tapasangap di bata namar mulia do ibana jalan marhiti sian hamulia no manuaing lau patari dahonon na panari konon na itu hita ida mah honna tarsura dia pitu dipabakit hodo ibana gumonggom aka jadi-jadian ni tangamu sude tahe dipatuduk hotu ibana aka biru-biru doh lobu sude na roh di binatang akan na diharangan pidong akan na ditoruni langit dohot akan dekke di laut roh di sude na mangicir di laut ali jahu basi gonggop pami mace sangap lugar didiat portipion ida mana binain nunga dipatuduhon ima tuhita disarihon debata bayangkan kita sudah diberikan jadi-jadian di tanganan di pasahat tuhita sudah asa hita bui manarihon ima warisukut kasme emer hiti jadi-jadian di tanganna bui hita makilalahon ima akapapahanan ni sudah tahe di pasahat tujul mai dang tamah hita madok mulai itu ibana dang tamah hita madok di mana tung sanga mahwali Tuhan dia tungho ma Tuhan nama narihonau tungho ma Tuhan nama dongan yau asa bui au di bagasan las ni roha asa bui au di bagasan ima hau duhok kukutada au tadab dang dia biau tukar di jolumi bui dohina mando songoni bui mate ima asa marhiti siani takas mata boto di minggu trinitatis,on togi humai tanuai di batado nasangap jala di batado namar mulia pauduk pasai reproham adong doi adun atama di julun di bata dada abi munahi nabaga kidau abi natama di julun di bata ima songona di dok niede idok uduk jala serep ido abi natama diadupan di bata amin martangnya kita mulai dohot puji-pujian di sobar rohanami tu adupan mulai Tuhan debata ala asidot tolong ni roham di kami marhahi pasok kami Tuhan saat di bagasa tiki sadarion ima di minggu trinitatis,on si maroham pasu-pasu saluhu na persoalan nami Tuhan pasu-pasu oleh Tuhan hatam asa tadap kuboto kami kudu oleh Tuhan namar mulia kudu oleh Tuhan namar sangap dijadi hoko kami asa bui kami oleh Tuhan mamake jadi ami bui itu parnguluan nami si ganupari si maroham urupi kami marhiti tordimi andi bagasa tikyo pele Tuhan saluhu na agar ruas ni kuriam asa totong ramotamu donganamu lehonomu hahipason lehonomu las ni roha marhiti-hiti nanula ni tangan nasida nang sungoni dot akayan aku na pinalumehomi na di parseraha manang di dia pe dang na doho trap doho tami asa homa le Tuhan namar mudu-muduhon lehonomu hataun hapistaran nasabuya le Tuhan tulus nasinakap ni roha ni anak konami di bagasan persikolana nang sungoni di ulaun na pe ramoti jala pasu-pasu asima roham sahat di koma daging do todinam amin.